Pensé que el amor era un refugio eterno hasta que Carlos murió en mis brazos. Ahogado en su propia sangre por un infarto que nadie vio venir. Mis padres. Que me echaron de casa a los 17 por besar a un chico en el puerto de Santander. Aparecieron en el cementerio como fantasmas. Oliendo a perfume barato y rencor viejo. Y lo peor, no venían a pedir perdón. Sino a reclamar mi herencia. Como si el cuerpo frío de mi amante fuera solo el boleto para su redención financiera. Me llamo Manuel. Y en Santander. Donde el mar del Cantábrico azota las rocas con la furia de un amante rechazado. Aprendí que el exilio no termina cuando cruzas la puerta de tu casa. Tenía 17 años cuando todo se rompió. Era un viernes de verano. El aire salado pegándose a la piel como una promesa de libertad. Carlos y yo nos habíamos escapado al muelle viejo. Ese rincón olvidado donde los pescadores descargan redes llenas de peces plateados y secretos. Él era mayor que yo. 22. Con ojos verdes como las olas en tormenta y una risa que hacía que el viento pareciera callar. Trabajaba en un bar de la plaza porticada. Sirviendo cañas a turistas que no sabían que detrás de su sonrisa había un chico que había huido de Bilbao por las mismas razones que yo, un padre que prefería un hijo muerto a uno huir. Nos besamos allí. Bajo la luz mortecina de una farola que parpadeaba como si dudara de su propia existencia. Fue un beso torpe. Desesperado. El primero que no me hacía sentir como un ladrón robando algo prohibido. Sus labios sabían a sal y a cerveza. Y por un segundo. El mundo se redujo a ese muelle, el crujido de las tablas bajo nuestros pies. El eco distante de las gaviotas. El latido de mi corazón traicionándome. Pero Santander no perdona los besos como ese. Alguien nos vio, un vecino. Un conocido. Quién sabe, y al día siguiente. Mi madre me encontró llorando en la cocina. Con el teléfono en la mano. Balbuceando excusas que ni yo me creía. ¿Qué has hecho? ¿Manuel? ¿Con quién te revuelcas como un animal?, gritó mi padre. Su voz un trueno que hizo temblar las paredes de nuestro piso en el Sardinero. Era un hombre de manos callosas. Mecánico en los astilleros. Con la piel curtida por el óxido y el resentimiento. Mi madre. Siempre la más devota. Se santiguó como si yo fuera el demonio encarnado. Dios nos castigará por esto. Sollozó. Mientras empaquetaba mis cosas en una maleta raída. No hubo gritos eternos. Ni súplicas, solo un silencio helado. Como el que precede a la nieve en las montañas cercanas. Me dieron 200 euros, para que no mueras en la calle, y la llave de la puerta. Que giró con un clic final. Como el cierre de un ataúd. Viví en las calles esa primera noche. Acurrucado en un banco del Paseo de Pereda. Mirando cómo las luces de los barcos parpadeaban en la bahía como ojos acusadores. Carlos me encontró al amanecer. Con un café caliente y una manta robada de su piso compartido. Ven conmigo. Dijo. Y su voz era un salvavidas en medio del naufragio. Se convirtió en mi familia. En mi ancla. Alquilamos un apartamento diminuto en el centro. Cerca de la catedral. Donde el alquiler se pagaba con turnos dobles en el bar y mis chapuzas como repartidor de paquetes. Éramos felices en esa precariedad, cenas de tortilla de patatas quemada. Paseos por la playa del Sardinero al atardecer. Donde el sol se hundía en el mar como un corazón herido. Él me enseñó a cocinar paella sin que supiera a cartón. Y yo le leí poemas de Lorca en la cama. Susurrando versos sobre amores prohibidos que nos calaban hasta los huesos. Pero la ausencia de mis padres era una herida que supuraba. Llamé una vez. Meses después.
Desde un teléfono público en la estación de tren. Mi madre contestó. Su voz un hilo frágil. No vuelvas. Manuel. Eres una vergüenza. Colgué antes de que las lágrimas me ahogaran. Y juré no mirar atrás. Santander se convirtió en mi refugio. Con sus fachadas modernistas y su viento que barría los recuerdos como hojas secas. Carlos era mi todo, el que me abrazaba cuando las pesadillas venían. El que me defendía de las miradas torcidas en los bares. El que planeaba un futuro donde nos casáramos en algún ayuntamiento progresista de Madrid. Seremos libres. Amor. Me decía. Trazando mapas imaginarios en mi espalda con sus dedos. Años pasaron así. En una rutina que dolía menos cada día. Tenía 28 cuando Carlos empezó a toser. Al principio. Eran carcajadas ahogadas después de una noche de copas, luego. Accesos que lo doblaban en dos. Dejando manchas rojas en los pañuelos. Es solo un resfriado. Insistía. Pero sus ojos verdes se apagaban como luces fundidas. Los médicos en el Hospital Universitario Marqués de Valdecilla hablaron de cáncer de pulmón. Estadio 4. Metastásico. Fumar en secreto durante años. El estrés de una vida a medias, todo cobraba factura. Yo lo cuidaba como un niño. Inyecciones en casa. Quimioterapia que lo dejaba hecho un espectro. Paseos en silla de ruedas por el Palacio de la Magdalena. Donde el mar rugía como si conmiserara nuestra suerte. Él murió una madrugada de octubre. En nuestra cama. Con mi mano en la suya. Te quiero. ¿Manu? Murmuró. Y su último aliento fue un suspiro que olió a sal y a despedida. El mundo se detuvo. Lloré hasta que no quedaron lágrimas. Hasta que el vacío me consumió. Organicé el funeral en una capilla pequeña del cementerio de Ciriego. Con vistas a la bahía que tanto amábamos. Invité a los pocos amigos, el camarero del bar. Una vecina lesbiana que nos traía sopa. Un terapeuta del centro LGBT de la ciudad. Era un adiós discreto. Como nuestra vida. Y entonces llegaron ellos. Mis padres. Aparcaron su viejo Seat Ibiza polvoriento frente a la verja. Vestidos de negro prestado que les quedaba grande. Como disfraces de duelo. Mi padre. Ahora encorvado por la edad. Con el pelo blanco como espuma marina, mi madre. Más delgada. Con crucifijo al cuello que brillaba como una acusación. No me abrazaron. En cambio. Mi padre carraspeó, hijo. Sentimos lo de tú. Amigo. La pausa en amigo fue un cuchillo. Se sentaron en la última fila. Murmurando oraciones que sonaban a juicios. Después de la ceremonia. En el velatorio improvisado en un bar cercano. Se acercaron. El aire olía a café quemado y a flores marchitas. Manuel. Dijo mi madre. Extendiendo una mano temblorosa. Hemos venido a arreglar las cosas. Dios perdona. Pero sus ojos no miraban los míos, escaneaban la habitación. Deteniéndose en el sobre que contenía el testamento de Carlos. Él me había dejado todo, el piso. Sus ahorros modestos. Una póliza de vida que apenas cubría deudas. Tu padre está enfermo. Continuó ella. Bajando la voz. Cáncer. Necesitamos dinero para tratamientos privados. Vendamos el apartamento. Comparte con tu familia. El estómago se me revolvió.
¿Arreglar las cosas? Habían pasado 11 años de silencio. De postales navideñas ignoradas. De llamadas bloqueadas. ¿Y ahora? Ante el cadáver de mi amor. Venían no por mí, sino por lo que podía sacar. Mi padre asintió. Su voz ronca: eres nuestro hijo. Manuel. La sangre no se elige. Olvida esas desviaciones. Vuelve a casa. Y todo será como antes. Como antes. Palabras que apuñalaban. ¿Como antes de que me arrojaran a la calle como basura? ¿Como antes de que Carlos me salvara de convertirme en un fantasma? Me quedé paralizado. El vaso de agua temblando en mi mano. El bar parecía cerrarse sobre mí, las risas ahogadas de los parroquianos. El tintineo de vasos. El eco de la máquina expendedora. Quería gritar. Arrojarles el testamento a la cara. Decirles que Carlos no era un amigo, sino el hombre que me había dado vida cuando ellos me la quitaron. Pero el duelo me tenía atado. Un nudo en la garganta que no dejaba pasar palabras. Solo logré murmurar: idos. No os quiero aquí. Ellos no se movieron. Mi madre se sentó a mi lado, susurrando promesas de reconciliación. De misas por el alma de Carlos, pobre chico. Ojalá se salve. Su hipocresía era un veneno dulce, goteando en mis oídos. Esa noche, solo en el piso que aún olía a él, a su colonia barata. A las sábanas que no lavaba. El peso me aplastó. Releí el testamento bajo la luz amarillenta de la lámpara: a Manuel. Mi hogar. Mi todo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor frío del pánico. ¿Cómo podía mi familia, la que me había forjado y roto, reclamar ahora lo que Carlos me había legado con su último aliento? Santander. Con su belleza implacable. Parecía burlarse de mí, el mar que nos había unido ahora lamía las costas como lenguas de duda. Dormí poco, acosado por sueños donde Carlos me tendía la mano desde una tumba abierta. Y mis padres cavaban a su alrededor, riendo. Los días siguientes fueron un borrón de trámites y sombras. El notario en el centro. Un hombre calvo con gafas de montura gruesa. Confirmó la herencia, el piso. 25.000 euros en el banco. Una moto vieja que Carlos adoraba. Todo tuyo, señor, dijo, sellando papeles con un golpe seco que resonó como un veredicto. Salí a la calle. El sol de noviembre calentándome la nuca. Pero el frío interior no cedía. En el mercado de la esperanza. Compré tomates y pan, fingiendo normalidad. Pero cada mirada ajena me hacía sentir expuesto. Como si llevara un cartel: viudo queer. Saqueado por fantasmas familiares. Mis padres no se fueron. Alquilaban un hostal cutre en el barrio de Puerto Chico. Y llamaban cada tarde. Su número parpadeando en mi móvil como una amenaza. Hablemos, Manuel. Por tu bien. Bloqueé el fijo. Pero mi madre usaba el de un vecino. Su voz filtrándose como humo. Contaban historias de enfermedad, mi padre tosiendo sangre en las noches. Facturas médicas amontonadas como deudas morales. Somos tu sangre, hijo. Nos vas a dejar morir por orgullo. Orgullo. La palabra me revolvía el estómago. Mi orgullo había sido pisoteado en aquella cocina hace una década. Cuando me llamaron abominación.
Ahora, lo usaban como arma. Empecé a evitar los lugares que olían a Carlos. El bar de la Plaza Porticada, donde él servía con gracia felina. Ahora era un mausoleo de recuerdos, la barra donde apoyaba el codo. El taburete donde nos sentábamos a cerrar. Fui una vez, por obligación, a recoger su última nómina. El dueño, un tipo barbudo llamado Javier, me dio un sobre y una palmada en el hombro. Era un buen chaval. Manuel. Si necesitas hablar. Asentí. Pero las palabras se atascaron. En cambio, caminé hasta la playa de la Magdalena, donde el viento azotaba las olas contra los acantilados. Me senté en la arena húmeda, dejando que el frío calara en mis huesos. ¿Por qué volvían ahora? ¿Era el cáncer de mi padre real? ¿O solo un anzuelo para mi culpa? La culpa. Esa bestia que me había devorado desde los 17. En las noches solitarias. Me preguntaba si no merecía su regreso. Había sido un hijo malo. Rebelde. ¿Por amar como amaba? Carlos me había liberado de eso. Con sus abrazos que decían eres suficiente. Pero ahora, sin él, la duda regresaba como marea alta. Soñaba con mi infancia en Santander, veranos en el faro de Cabo Mayor. Mi padre enseñándome a pescar. Mi madre horneando bizcochos con aroma a vainilla. Éramos una familia normal. De esas que posan en fotos con sonrisas tiesas. Hasta que no lo fuimos. Una semana después del funeral. Cedí. Los llamé. Bien. Hablemos. En el café de Pombo. Mañana a las 3. Colgué con el corazón latiendo como un tambor de guerra. El café de Pombo. En el corazón del casco viejo. Era neutral, mesas de mármol. Aroma a chocolate caliente. Turistas charlando en inglés. Llegué temprano. Nervioso. Jugueteando con una servilleta. Ellos entraron puntuales. Mi padre apoyado en un bastón que golpeteaba el suelo como un metrónomo de reproches. Nos sentamos. Pedimos cafés que nadie tocó. Gracias por venir. Empezó mi madre. Sus ojos enrojecidos, lágrimas reales. Oh teatro. Te hemos echado de menos. Manuel. Mentira. 11 años sin una carta. Sin un feliz cumpleaños. Mi padre carraspeó, el cáncer es avanzado. Quimio. Radioterapia. Cuesta una fortuna. El piso ese que te dejó tu amigo, buen chico. Por cierto, vale lo suficiente para salvarme. Directo al grano. El buen chico era un eufemismo que dolía más que el insulto. No es, ese piso. Respondí. Mi voz un hilo tenso. Es nuestro hogar. Lo que Carlos y yo construimos. Discutimos en susurros. Para no atraer miradas. Ellos pintaban un cuadro de redención, vuelve a casa. Hijo. Deja esa vida. Encuentra una chica decente. Mi madre tocó mi mano. Su piel fría como mármol. Dios te perdonará si te arrepientes. Arrepentirme. De amar a Carlos. De ser quien soy. La rabia subió como bilis. Vosotros me abandonasteis. Me dejasteis en la calle por ser gay.
Y ahora queréis mi casa para vuestros tratamientos. Mi padre se irguió. Eres egoísta. La familia es sagrada. Vas a ver morir a tu padre por unos caprichos sodomitas. Salí temblando. El café intacto enfriándose en la mesa. Corrí por las callejuelas empedradas. El viento de levante azotándome la cara. Me refugié en el piso. Barricado con las cortinas echadas. Esa noche. Encontré una carta de Carlos en un cajón, si me muero antes. No dejes que nadie te robe la luz que te di. Lloré hasta el alba. Pero al amanecer. Algo se endureció en mí. No era solo duelo, era supervivencia. Los acosos continuaron. Mensajes de texto, piensa en tu madre. Llamadas de primos lejanos, ayuda a la familia. Manuel. Incluso una visita sorpresa al piso. Mi madre en la puerta con un plato de cocido. Como si un guiso pudiera borrar el exilio. Prueba. Hijo. Como cuando eras pequeño. Lo acepté. Por debilidad. Y comimos en silencio. El vapor subiendo como fantasmas. Habló de mi infancia. De cómo era un niño travieso pero bueno. Todo cambió con ese desliz. Desliz. Mi orientación. Mi esencia. Reducida a un error. No dormí. La ciudad. Con su bullicio diurno y silencio nocturno. Se sentía como una cárcel. Fui al centro LGBT en la calle Burgos. Un local con banderas arcoíris y carteles de apoyo. La terapeuta. Una mujer llamada Elena con voz suave como el mar en calma. Me escuchó 3 horas. No les debes nada. Manuel. Tu valor no lo define su rechazo. Salió como un bálsamo. Pero el veneno seguía. Mis padres habían plantado la semilla, ¿y si vendía el piso? ¿Y si regresaba? Fingiendo ser el hijo que querían. ¿Para tener paz? La tentación creció. Imaginé una vida normal, un trabajo estable en los astilleros como mi padre. Cenas familiares sin secretos. Pero cada visión traía el rostro de Carlos. Su sonrisa desvaneciéndose en la niebla. No. No traicionaría su legado. Llamé al notario para bloquear cualquier trámite. Nadie toca nada sin mi firma. Ellos escalaron. Mi padre envió un email, torpe. Con faltas, adjuntando facturas médicas, 18.000 euros en quimio. Firma el poder. Manuel. Salva a tu padre. Lo leí en la cocina. El sol filtrándose por la ventana como un juicio. Lágrimas cayeron en el teclado. ¿Era esto amor filial? ¿O chantaje disfrazado? Santander. Mi ciudad de contradicciones, playas idílicas y acantilados traicioneros. Reflejaba mi alma partida. Una noche de insomnio. Caminé al muelle donde todo empezó. Las olas chocaban furiosas. Salpicando espuma blanca. Me apoyé en la barandilla. Gritando al mar, ¿por qué ahora? ¿Por qué no cuando os necesitaba? El viento se llevó mis palabras. Pero no el dolor. Regresé al amanecer. Resuelto. Confrontación. Era hora. La reunión fue en su hostal. Un tugurio en las afueras con paredes descascarilladas y olor a humedad. Elegí el mediodía. Cuando la luz entraba a raudales por las ventanas sucias. Iluminando la mugre como evidencia de su caída.
Mi padre yacía en la cama estrecha, conectado a una bombona de oxígeno que silbaba como un susurro acusador. Mi madre revoloteaba alrededor, ajustando almohadas, sirviendo agua en vasos desportillados. «Pasa. Hijo», dijo ella. Su sonrisa frágil como cristal roto. Me senté en una silla coja, el suelo crujiendo bajo mis pies. El cuarto era un microcosmos de su miseria, fotos familiares amarillentas en la mesilla, yo de niño. Con sonrisa inocente. Medicinas amontonadas. Un rosario colgando del cabecero. Hablemos claro. Empecé. Mi voz firme pese al nudo en la garganta. El piso no se vende. La herencia es mía. De Carlos y mía. Mi padre tosió. Un sonido gutural que llenó la habitación. Eres un desagradecido. Rasgó. Sus ojos inyectados en sangre clavándose en mí. Te criamos. Te dimos todo. ¿Y por un maricón muerto nos niegas? La palabra maricón fue un latigazo. Recordé las noches en la calle. El hambre royéndome las entrañas. Las miradas de lástima en los comedores sociales. Vosotros me disteis nada cuando más os necesitaba. Repliqué. El calor subiendo a mi rostro. Me echasteis por ser quien soy. Carlos me salvó. Él es mi familia. Mi madre se arrodilló junto a la cama. Lágrimas surcando sus mejillas arrugadas. Por favor. Manuel. Tu padre no durará. Sin dinero. Morirá en una cama pública. ¿Solo? Tocó mi rodilla. Su mano huesuda como una garra. Recuerda las navidades en la cabaña de Liencres. Las risas alrededor del fuego. Éramos felices. Felices. Antes de que su fe católica rígida los cegara. Antes de que el cura del barrio susurrara venenos sobre pecados contra natura. Asentí. Pero el recuerdo era agridulce, yo. El niño que jugaba con muñecas a escondidas. Ya marcado. ¿Cuánto? Pregunté. Rendido por un segundo. Ellos intercambiaron miradas. 15.000. Suficiente para operaciones en Bilbao. 15.000. La mitad de la póliza. Podía pagarlo. Liquidar ahorros. Pero ¿dónde acababa? ¿Más demandas después? Mi padre extendió un papel, un poder notarial en blanco. Firma. Y acabamos con esto. Lo tomé. El bolígrafo temblando en mi mano. La tinta se hundió en el papel como sangre. No firmé. Lo arrugué y lo arrojé al suelo. No. Me habéis perdido 2 veces. No habrá tercera. Salí sin mirar atrás. El portazo resonando como un divorcio final. Afuera. El sol de Santander cegaba. El tráfico zumbando en la avenida. Corrí al piso. Barricándome de nuevo. Pero la semilla de duda había germinado, ¿era un monstruo por dejarlos morir? Elena. La terapeuta. Me lo quitó de la cabeza en la sesión siguiente. El abuso no se redime con dinero. Manuel. Ellos te condicionaron a la culpa. Rompe el ciclo. Hablamos de límites. De terapia de grupo en el centro. De hombres como yo que habían sobrevivido rechazos peores. Salí con un folleto, sobrevivir al rechazo familiar, un camino queer.
Lo leí esa noche, acurrucado en el sofá con una foto de Carlos en la mano. Pero ellos no paraban. Una carta certificada llegó al día siguiente, amenaza velada de abogados, alegando que yo no era heredero legítimo por relación inmoral. Ridículo. Pero dolía. Consulté al notario, legalmente. Es tuyo. Ignóralos. Fácil decirlo. La paranoia creció. Cambié cerraduras. Ignoré llamadas. Santander. Mi santuario. Se sentía hostil, cada esquina un posible encuentro. Cada sombra un reproche. Una tarde de lluvia. Mientras caminaba por el botánico. Me topé con mi prima Lucía, la única pariente que no me había repudiado del todo. Fumaba un cigarro bajo un paraguas negro. Su pelo corto empapado. Manuel. ¿Qué coño pasa con tíos y tías? Conté todo. Las palabras saliendo en torrente. Ella escupió, son unos hipócritas. Mi madre dice que tu padre exagera el cáncer para manipularte. Vende humo. Dudé. ¿Mentira? Pero los informes médicos parecían reales. Lucía me invitó a su piso en el ensanche. Un caos de libros y plantas. Bebimos vino tinto. Recordando veranos compartidos. Carlos era oro. Manu. No les des nada. Me quedé hasta tarde. Hablando de coming out. De amores perdidos. Por primera vez en semanas. Reí. Era un bálsamo. Un recordatorio de que no estaba solo. Al día siguiente. Investigué. Llamé al hospital de mi ciudad natal. Fingiendo ser un familiar. Señor apellido de mi padre. ¿Estado? La enfermera, en seguimiento. Pero estable. No hay urgencia crítica. Mentira. El cáncer era real. Pero no inminente. Chantaje puro. La rabia me consumió. Confrontación final. Los cité en el muelle. El mismo donde Carlos y yo nos besamos. Atardecer. El sol tiñendo el mar de oro y rojo. Como sangre diluida. Llegaron en taxi. Mi padre jadeando por el bastón. Firma. Manuel. Exigió él. Extendiendo otro papel. Negué con la cabeza. ¿Basta? Os fuisteis de mi vida hace 11 años. Carlos murió. Y en su funeral. En vez de duelo. Venís por dinero. Tanto odiáis lo que soy. Mi madre sollozó, no es odio. Es miedo. Miedo a Dios. A la vergüenza. Mi padre, eres mi hijo. Deja esa porquería. Porquería. Mi amor. Mi identidad. El viento arreciaba. Olas chocando como aplausos furiosos. No soy vuestro hijo. Soy de Carlos. Y él me dejó libre. Les di un cheque, 5.000 euros. Para medicinas reales. Pero no más. Desapareced. Se fueron. Mi padre maldiciendo. Mi madre llorando. Yo me quedé allí. Hasta la noche. El faro parpadeando como un corazón latiendo. Dolía. Pero era liberación.
El duelo por Carlos se entretejía ahora con el de mi familia perdida. Pero por primera vez. Respiraba. La paz duró una quincena. Un espejismo frágil como la niebla matutina en la bahía. Vendí la moto de Carlos, un acto que me desgarró. Pero necesitaba liquidez para reformas en el piso, pintar paredes grises de azul mar. Como sus ojos. El dinero entró. Y con él. Un atisbo de futuro. Empecé un curso online de diseño gráfico. Soñando con freelances que me ataran a Santander sin cadenas. Elena me animaba, estás reconstruyendo. Manuel. Paso a paso. Pero los fantasmas no se ahuyentan con pintura fresca. Una mañana. El cartero dejó un sobremanoseado, fotos mías y de Carlos. Tomadas a escondidas. Besándonos en la playa. Abrazados en el bar. Adjunto. Una nota en letra temblorosa de mi madre, esto es una vergüenza. Destruye estas pruebas. O las enviaremos a todos. Firma el poder. O el mundo sabrá tu pecado. ¿Chantaje? El corazón me martilleó. ¿Cómo las habían conseguido? ¿Espías? ¿Vecinos pagados? Santander. Con su chismorreo de pueblo grande. Siempre había sido un nido de ojos curiosos. Pánico. Escondí las fotos en un cajón. Pero las imágenes quemaban, Carlos riendo. Yo vulnerable. Llamé a Lucía. Voz quebrada, ayúdame. Ella vino esa tarde. Con café y pragmatismo. Quémalas. Y contrata un abogado. Esto es delito. Quemamos las copias en el fregadero. Llamas danzando como demonios vengativos. El humo llenó el piso. Un exorcismo improvisado. Pero el original. ¿Dónde estaba? El abogado. Un tipo joven llamado Pablo con oficina en la calle Calderón de la Barca. Lo confirmó, extorsión. Punible. Podemos denunciar. ¿Pero pruebas? Mostré la nota. Él silbó, fuerte. Pero familias. Los jueces son blandos. Blandos. Como si mi dolor fuera negociable. Decidí no denunciar aún, quería confrontar primero. Viajé a su pueblo. Un rincón olvidado en las montañas de Cantabria. Donde el frío corta como navaja. 2 horas en bus. El paisaje cambiando de costa a picos nevados. Su casa era la misma, fachada de piedra. Jardín descuidado. Llamé a la puerta. El corazón un tambor. Mi madre abrió. Pálida como un sudario. Manuel. ¿Qué haces aquí? Las fotos. Dejadme verlas. Entré sin permiso. El aire viciado de olor a sopa y remordimientos. Mi padre en el sofá. Viendo la tele con volumen bajo. Dame todo. Exigí. Discutieron. Negaron. Pero mi madre cedió. Sacando un sobre de un cajón. Más fotos. Algunas borrosas. Tomadas con zoom barato. Las consiguió un detective. Confesó ella. Avergonzada. Tu padre. Quería protegerte. ¿Protegerme? Risé. Amargo. De ser feliz. Queríais destruirme. Mi padre apagó la tele, eres débil. Manuel.
Esa vida te corrompe. Vuelve. O te arrastraremos con nosotros. Amenaza velada. Salí con las fotos, quemándolas en un basurero público camino al bus. Regresé a Santander exhausto, pero victorioso. Bloqueé todos los canales. Silencio. Por fin. O casi. El silencio trae ecos. En las noches. El piso vacío susurraba, pisadas de Carlos en la cocina. Su ronquido suave en la cama. Iba al cementerio semanalmente. Sentándome junto a su lápida, una losa simple con Carlos. Luz eterna. Hablaba con él, lo estoy intentando. Amor. Pero duele tanto. Flores silvestres de la playa. Recogidas al amanecer. Adornaban la tierra. Una vez. Un cuervo se posó cerca. Graznando como un juicio. Me reí. Histérico, ¿eres tú? ¿Cabrón? Vigílame desde arriba. El trabajo freelance despegó. Diseñé logos para un café queer en Bilbao. Un orgullo que me hinchó el pecho. Lucía me presentó a gente, una cena en su piso con amigos del colectivo. Risas compartidas sobresalidas del armario desastrosas. Conocí a Diego. Un profesor de literatura con barba rala y ojos curiosos. Charla inocente sobre García Lorca. Pero su roce accidental en el brazo encendió chispas. No. Me dije. Demasiado pronto. Carlos aún respiraba en mis venas. Pero la vida empuja. Una semana después. En el bar de Javier. Diego apareció. ¿Coincidencia? Dijo. Sonriendo. Bebimos. Hablamos de libros prohibidos. De amores que la España franquista aplastó. Caminamos por el malecón. El mar calmado reflejando estrellas. Eres fuerte. Manuel. Murmuró. Su mano en mi hombro. No lo besé. Pero el deseo era un pulso nuevo. Aterrador. Mis padres irrumpieron de nuevo. Una llamada de Lucía, están en Santander. Dicen que vienen a verte. Pánico renovado. Me preparé, abogado en alerta. Amigos de respaldo. Llegaron al piso un domingo. Con pastel de la panadería local, otro intento de domesticarme. Hijo. Hemos reflexionado. Dijo mi madre. Ojos bajos. El chantaje fue un error. Pero ayúdanos. Firma. Y te dejamos en paz. Error. Como si una disculpa borrara años. Mi padre. Más débil. Añadió, no quiero morir odiándote. Odio. La palabra que definía nuestro lazo. El odio lo empezasteis vosotros. Respondí. Por ser gay. Por amar a un hombre que me dio todo. Mientras vosotros me quitasteis el mundo. Silencio pesado. Mi madre lloró, perdóname. Perdonar. ¿Podía? Les di 2000 más. Último pago. Firmad esto, renuncia a todo contacto. Un papel simple. Testigos virtuales. Lo firmaron. Manos temblorosas. Se fueron. El SEAT traqueteando en la calle. Lloré después. No de alivio.
sino de duelo por la familia que nunca fue. Diego me esperó esa noche en el muelle. Caminamos. Hablando de perdón. No es debilidad. Es armadura. Dijo. Su beso fue suave. Salado por lágrimas mías. No era Carlos. Pero era vida. El cheque final fue un puente quemado. Pero las cenizas humeaban. Semanas de calma relativa. Dedicadas a tejer una red nueva. El curso de diseño fructificó, un contrato con una galería local para pósters de exposiciones queer. Pasaba horas en el piso. Pantalla iluminando mi rostro. Creando imágenes de cuerpos entrelazados contra fondos de mar Cantábrico, homenajes velados a Carlos. Javier me ofreció horas en el bar. Para socializar. No por lástima. Acepté. Sirviendo cañas con sonrisas forzadas. Pero cada propina era un ladrillo en mi independencia. Diego se coló en esa rutina como brisa de verano. Cenas improvisadas, ensalada de pulpo en mi cocina. Vinos de Rioja que comprábamos en el mercado. Hablaba de su ex. Un desastre tóxico en Madrid. Y yo de Carlos. Las palabras saliendo más fluidas cada vez. Fue mi salvador. Confesaba. Y él asentía, y tú el suyo. Nuestros besos eran exploratorios. No urgentes, toques que sanaban grietas. Una noche. En la cama. Su cuerpo cálido contra el mío. Susurró, no te cures solo para mí. No lo hacía. Me curaba por mí. Pero el pasado es un boomerang. Una carta del hospital llegó, mi padre ingresado. Neumonía por inmunosupresión del cáncer. Mi madre adjuntaba una nota, ven. Manuel. Es el final. El final. Palabras que evocaban a Carlos. Dudé días. El sobre en la mesilla como una bomba. Lucía aconsejó, ve. Pero con límites. Elena, cierra el capítulo. Fue. Bus a las montañas. El paisaje nevado ahora. Ramas cargadas como hombros encorvados. La casa estaba en penumbra. Olor a desinfectante y muerte inminente. Mi madre. Demacrada. Me abrazó, gracias. Hijo. Mi padre en cama. Tubos serpenteando. Piel traslúcida. Manuel. Croó. Ojos vidriosos. No me tocó. Hablamos poco, pronóstico. Horas contadas. Perdóname. Murmuró él. Voz un hilo. ¿Por qué? Pregunté. Por no entenderte. ¿Por el miedo? ¿Miedo? No excusa. Pero humano. Te perdono. Dije. No por ellos. Sino por mí. Para soltar el peso. Pasé 2 días allí. Cuidando en silencio, sopas. Medicinas. Paseos por el jardín helado. Mi madre contó historias, como mi padre lloraba en secreto tras echarme. Misas semanales por mi alma. Te amamos. A nuestra manera torcida. Torcida. Como el amor que me negaron. No creí del todo. Pero el rencor se diluyó. Como nieve al sol. Regresé a Santander cambiado. Diego me esperó en la estación. Abrazo fuerte. Bienvenido a casa.
dijo. Casa. El piso. Ahora con sus libros mezclados a los míos. Olía a hogar. Hicimos el amor esa noche. Lento. Reverente, no reemplazo. Sino continuación. Al amanecer. El mar desde la ventana parecía aprobar. El cáncer de mi padre avanzó rápido. Llamadas diarias de mi madre, actualizaciones crudas. Respira mal. Los médicos dicen poco. Preparé el viaje final. Billete en mano. Pero él murió antes. Una noche de viento huracanado. Mi madre me llamó a las 3, se fue. Manuel. Solo. Murmurando tu nombre. Culpa punzante. Pero no aplastante. Fui al funeral en el pueblo. Capilla gótica fría como un mausoleo. Familia lejana. Murmullos de condolencia. No lloré por él, sino por el padre que pudo ser. Después. Mi madre se quedó. Vivo contigo. ¿Puedo? Negué. No. Vive tu duelo sola. Yo el mío. Le di dinero para un piso pequeño en el pueblo. Terapia recomendada. Aprende a amarme como soy. O no lo hagas. ¿Se fue? Abrazándome torpe, lo intentaré. Dudaba. Pero era un comienzo. Santander floreció en primavera, cerezos en el Parque de la Marina. Turistas invadiendo el paseo. Diego y yo paseábamos. Manos entrelazadas sin miedo. Un día. En la playa. Me arrodillé, no anillo. Sino promesa. Construyamos algo nuestro. Lágrimas en sus ojos, sí. El legado de Carlos, vendí parte del piso para una beca en el centro LGBT. Fondo Carlos Verde. Jóvenes como yo. Exiliados. Encontrarían refugio. Elena inauguró, en su honor. Por amores que salvan. El verano trajo calor sofocante. El tipo que hace que el asfalto de Santander huela a alquitrán derretido y promesas rotas. Diego y yo nos mudamos a un piso más grande en el barrio de Cutre. Con balcón al mar, un capricho financiado por mis diseños y su sueldo de profesor. Empaquetamos cajas, fotos de Carlos en marcos discretos. Libros de Diego amontonados como torres inestables. Es un nuevo capítulo. Dijo él. Besándome la nuca mientras sellaba cinta adhesiva. Capítulo. Después de tanto drama. Sonaba a novela ligera. Pero los capítulos viejos sangran. Mi madre llamó una tarde. Voz quebrada, he empezado terapia. En el pueblo. Con una psicóloga que entiende. Cosas como tú. Cosas como yo. Progreso torpe. Bien. Respondí. ¿Sigue? Invitó a visitarla. Y cedí, un fin de semana. Tren a las montañas. El paisaje veraniego era idílico, prados verdes. Vacas pastando. Pero yo viajaba con armadura. Su nuevo piso era modesto. Paredes blancas y crucifijo aún colgado. Pero libros de autoayuda en la mesilla. Cocimos fabada. Plato de mi infancia. Sin reproches. Habló, tu padre. Al final. Entendió. Dijo que te quería. A su modo. Modo.
Siempre excusas. Pero sus ojos, por primera vez, miraban sin juicio. Paseamos por el río. Ella cogiendo mi mano, perdóname de verdad. Manuel. La perdoné. No con fanfarria, sino con un abrazo que duró minutos. Yo también te quiero. Mamá. Pero no vuelvas a herirme. Regresé más ligero, contando a Diego bajo las estrellas desde el balcón. Es frágil. Como porcelana rota. Él y tú el pegamento. Nuestra vida se tejía, mañanas de café compartido. Noches de cine en el Festival de Santander, proyecciones al aire libre en la península de la Magdalena. Donde el mar aplaudía las tramas queer. Conocimos amigos, un dúo de artistas de Madrid. Veranos de barbacoas en la playa donde las risas ahogaban ecos pasados. El trabajo floreció. Mi logo para el café queer se viralizó en redes, atrayendo clientes de toda Cantabria. Diseñé una campaña para el orgullo de Santander, carteles con siluetas abrazadas contra fondos de olas. Eslogan Amor sin mareas. Elena me contrató para el centro, folletos. Güey. Estás brillando. Manuel. Dijo. Brillando. Después de tanta oscuridad. Era cegador. Pero el clímax acechaba. No en explosiones, sino en grietas. Una carta de un abogado desconocido, mi madre. En duelo. Demandaba parte de la herencia de mi padre, un terreno familiar en el pueblo, que él le había legado. Pero con cláusula para hijos legítimos. Legítimos. Yo. Me excluía, tachándome de no apto por conducta inmoral. Inmoral. El viejo veneno. Furia fría. Llamé a Pablo. El abogado, lucha. Reuniones tensas, documentos amarillentos. Testigos de infancia que juraban mi normalidad pasada. Mi madre. Contactada. Negó, no fui yo. El abogado de tu padre. Póstumo. ¿Mentira o no? Dolía. Viajé de nuevo. Confrontación en su cocina. Fabada enfriándose. Mamá. ¿Por qué ahora? ¿No basta con lo que te di? Lloró, es el testamento de él. Quiere que luches por lo tuyo. No. Era su última manipulación desde la tumba. Renuncié al terreno, valía poco. ¿Paz mucho? Quédatelo. Pero acaba con esto. Firmó papeles de renuncia. Manos temblorosas. Lo siento. Hijo. El miedo nos come. Regresé. Exhausto. Diego me esperó con cena, paella. Homenaje a Carlos. Eres libre. Dijo. Y lo era. El clímax no fue grito, sino susurro, elegí mi verdad sobre su legado tóxico. Otoño trajo tormentas. Olas gigantes azotando el muelle. Diego y yo nos acurrucábamos. Planeando viajes, Bilbao para un concierto. Madrid para Pride. Mi madre envió una postal, orgullosa de ti. Visítame. La guardé. No respondí aún. Tiempo. El fondo Carlos creció, primer beneficiario. Un chico de 19 de Torrelavega. Exiliado por su padre. Lo conocí en el centro, ojos asustados.
Pero fuego dentro. Gracias por esto, dijo. Carlos sonreía desde el cielo. Lo sabía. Invierno en Santander es crudo, vientos del norte que cortan la piel. Nieblas que envuelven la ciudad como un sudario gris. Pero en nuestro piso. El calor era nuestro, chimenea eléctrica crepitando. Mantas compartidas. El aroma de chocolate caliente que Diego preparaba como ritual. Celebramos Nochevieja en la plaza porticada. Uvas en mano. Rodeados de amigos. 12 campanadas. Beso bajo fuegos artificiales que iluminaban la bahía como esperanzas estallando. Feliz año. Amor. Murmuró él. Amor. Palabra que ya no dolía. Sino que curaba. Mi madre visitó en enero. Tren traqueteante trayéndola al mediodía. Nerviosa. Con bolso apretado. La recibí en la puerta. Abrazo tentativo. Paseamos por el Sardinero. Nieve ligera cubriendo la arena. Habló de terapia, entiendo ahora. Tu padre. Nos cegó el miedo a la vergüenza. Escuché. Sin interrupciones. Almorzamos en un restaurante de mariscos. Vistas al mar enfurecido. Quiero conocerte de verdad. Manuel. A tía. Diego. Invitación abierta. La llevé al piso esa tarde. Diego. Galante. ¿Sirvióte? Charla incómoda al principio, clima. Recetas. Pero fluyó, preguntas sobre mi trabajo. Risas sobre anécdotas de infancia no tóxicas. Al partir. Me abrazó, es guapo. Cuídalo. Progreso. Primavera revivió todo. Flores en el balcón. Mi jardín improvisado de geranios rojos, colores de pasión. El orgullo de Santander fue épico, desfile por el centro. Banderas ondeando como velas en tormenta. Marché con Diego. Mano en mano. El fondo Carlos a la cabeza con su carro alegórico. Multitudes aplaudiendo. No miradas torcidas. Elena dio un discurso, por los manuales del mundo. Que convierten exilios en hogares. Lágrimas. Orgullo. El cierre llegó sutil, una carta de mi madre. No demanda. Sino invitación a un retiro católico queer en Bilbao. Para entender. No fui. Pero escribí, quizá algún día. Por ahora. Vivo mi fe en el amor. Ella respondió, te quiero. Tal como eres. Hoy. Verano de nuevo. Camino el muelle con Diego. El sol besa el agua. Gaviotas gritan libres. Toco la barandilla donde besé a Carlos por primera vez. Un guiño al pasado. Gracias. Susurro al viento. No hay respuestas. Solo olas respondiendo con su eterno rugido. ¿Es esto final feliz? No. La vida es drama perpetuo, ecos de dolor. Miedos residuales. Pero elijo la luz. En Santander. Donde el mar no perdona pero tampoco juzga. Soy Manuel, gay. Viudo. Renacido. Y eso basta. ¿Y tú? ¿Perdonarías a quienes te rompieron? ¿Solo para ver si vuelan? ¿O dejarías que se hundan solos? Mientras tú nadas libre. El mar no contesta.
Pero yo sí, elijo nadar.